В Коране сказано: много веков назад к пророку Ибрагиму, мир ему, во сне явился ангел Джабраил и передал повеление Всевышнего Аллаха принести в жертву своего сына. Ибрагим вместе с сыном Исмаилом отправился в долину Мина. Когда после всех приготовлений нож уже был занесён, Аллах поведал пророку, что он прошёл испытание стойкости его духа и смиренности. Для жертвоприношения было ниспослано животное, и этим положено начало праздника ГӀурба. Даьла дина бохкаш болча наха имангахьа совбала да. Цо масса йола оагӀув чулоацай цо. ХӀана аьлча, миска нах теркалбу цо, цу Ӏийдано. Масса миска нах теркалбеш да. Вайна массанена ховш ма дий, ИбрахӀим-пайхамаро чӀоагӀо яь, цу хана денз царна хьагеттара чӀоагӀа, чӀоагӀа дечо кхы а чӀоагӀа деш низ болаш волча саго. Дам цхьанне еза деча а цӀера дезалашта тӀера доалаш да, дале а, сов мел воалл, сов воаллаш да из. Ӏийд яхар а, хӀанз цун теркам оттабича, Ӏийд яхар шариӀато цхьадола хӀамаш, дӀакъовлаш дола хӀамаш цу Ӏийд долча хана дукха наӀ хьаелаш да. Масала, къаьстта тӀехьа Ӏийд яхар, праздник яхар, наха сакъердама тӀехьа шариӀато йоккха наӀараш хьаелаш да из. ГӀурба в этом году выпадает на 1 сентября и продлится 3 дня. В это время мусульмане всего мира будут совершать обряды жертвоприношения. О значимости этого времени говорит также и то, что в праздники нужно совершать как можно больше богоугодных дел и прощать личные обиды. ГӀурба мел чӀоагӀа деначул тӀехьа, гӀурба, пайхамара аьлар цхьан дийнахьа ший сесаг Ӏайшатага: «Я Ӏайшат, из гӀурба деча хана, хьай гӀурбан бӀарахьежаш хила», аьнна. ХӀана аьлча, из гӀурбан хьора эггара хьалха Ӏоболаш болча тӀадамаца хьа къиношта гешт деш да хьона из гӀурба, аьнна, аьлар пайхамара ший сесаг Ӏайшатага. Иштта мел болаш да из гӀурба. ГӀурба суннатун муаккадат да, чӀоагӀа да суннат да из. ТӀаккха чӀоагӀа да суннат яхар фу яхар да аьнначул тӀехьа, из гӀурба де низ кхоачаш волаш волча саго, цхьа декхар ца доалаш, низ кхоачаш волча саго хьаде дезаш да из гӀурба, иштта мел болаш да из. За несколько дней до начала праздника в городах и сёлах республики открываются ярмарки, на которых барашек можно купить по выгодной цене. Чем раньше решить вопрос с выбором животного, тем лучше. Во время ГӀурба уже будет не до поисков подходящих животных, поэтому об этом нужно позаботиться заранее. Праздник направлен на укрепление дружеских связей с родными, близкими и соседями. Доккха беркат да-кх из, бусалба наьха доккха цӀай да-кх из дена. Дала из гӀурба де а, цун де хьона, беркат де хьона, теркалде а, из гӀурба Ӏийд, вай мархаш, марха дастара Ӏийд геттара чӀоагӀа деза да-кх вай бусалба наха, вай гӀалгӀаша именно къаьстта, кхычахьа хьо дӀа-хьа вахача, кхыча де хьона республикашка, из гӀурба де хьона геттара чӀоагӀа де хьона деза деш. Иштта болх лелабу аьлар аз. Из марха дастар санна де хьона, вай де хьона Ӏийд да из, вай праздник да из де хьона, гӀурбан урс хьакхар а, гӀурбан Ӏийд а, Дала ше де хьона, цун беркат кхоачашдолда вайга де хьона, из теркалде, из моттиг е, из бусалба наьха Ӏийд де хьона, из деза де. Первый день праздника ГӀурба ознаменуется и тем, что паломники, совершающие хадж, будут проходить стояние на горе Арафат. Проявлять любовь к Всевышнему не только на словах, а в поступках и даже мыслях — вот к чему должны стремиться верующие, и это не только по праздникам. Тамерлан Хамхоев, Рамзан Мержоев, Новости 24.